Patrie, berceau de mes rêves et espoirs, je te porte dans mon cœur, ton fier miroir. Nous voulons marcher dans les sentiers du bonheur. Nous voulons nous régaler des joies saines. Nous voulons nous épanouir dans un pays sain. Soleil de Félicité est un recueil de poèmes qui fait voyager le lecteur dans un univers de vers empreint de rimes, de figures de style, de richesse du langage et de thèmes captivants à des fins ludiques ou éducatives. L'inspiration nous vient de la situation qui s'est produite le 30 août dernier. Comme vous le savez, le moment était tout à fait particulier. Le Gabon a décidé de changer totalement d'orientation. Et donc, il a bien fallu qu'il y ait des personnes pour dire ce qui s'est passé et nous faisons partie justement de cela. C'est aussi une manière pour nous de participer à l'histoire. À l'initiative du collectif appelé Ligue des enseignants, ce recueil de poèmes témoigne de la créativité des auteurs et de l'importance de la poésie dans la littérature et la vie quotidienne. Cette volonté, cet engagement se voit aujourd'hui sanctionné par l'avènement d'un ouvrage qui, si je m'en tiens au résumé analytique, que j'ai lu, devrait apporter une réelle valeur ajoutée à la littérature gabonaise et aux citoyens de notre pays. Soleil de la Félicité, c'est, semble-t-il, une invite à tout intellectuel gabonais de participer au projet de restauration engagé par le CTRI. Et c'est de bon augure, car pour la restauration... Présentation de l'ouvrage, critique et attente pour cette première édition de l'ouvrage... Soleil de Félicité redore les lignes prometteuses de la poésie gabonaise et incite la jeunesse à se pencher sur cette forme d'écriture pour consigner ou extérioriser tout ce qui leur tient à cœur. Car en poésie, la subtilité du langage, la finesse des mots, les tournures d'usage permettent également de véhiculer des messages.